Ui, madjaljun anga pimaza i tua tja matatulutulu, za tja kakudakudan, sa tucu a qadav tja pasiunan, nu imaza i tua kalamasalutan itjen, izua sa tja palisian imaza i tjumaq kisan aljak aya itjen. Saka, inianan ka uri maljavak itjen tucu a tja kaseljavakan tucu, uri pasusangas itjen a pasiun a kitulu, tu anema izua ka pasasapilj a pimaza i tua tja kakituluin a tja kai, a pimaza i tua kisan aljak. Sa pimaza i tua kisan aljak nu aya tja pacunan a pimaza i tua sikaisiakuan tua cinikukuan a maya tucu. Pasusangas a kisan aljak anan itjen, pai nu kemeljang a tja sevalitan, mana kisenayan itjen, ayaya. Saka tja pimaza i tua sevalitan nu aya itjen, matu izua i tua masa sevalivalit, pasika namaya tucu i tua kai a sevalitan aya itjen. Saka nu patjen maitjen tucu a kisan aljak, kasicuayan, nu picavi nu imaza i tua kalamasalutan itjen, a pimaza i tua tja qinaljan, pimaza i tua tapalingan itjen a palisi taicu a kisan aljak. Aya tua aku kisan aljak itjen nu itjen, aya tua kipakan itjen tua kiljivak nu tja sevalitan, saka kiqaung itjen tu uri ljakeven itjen tu na sulivat itjen a tacemekeljan. Ljakua tucu maumalj anga aicu a ziday, au kamayan a namaya tucu a palisian a kisan aljak nu aya, inika mapida tja qinaljan. Ljakua tucu izua i tua mamazangilan, na pacikel tucu a pimaza i tua kisan aljak. Au aicu a qinaljan imaza i taitu i rurakes a tja qinaljan. Aicu a ljaquvan niav, pai tevetevel tucu a na sasavang a tja sikataqaljan tjayau. Pai i tua kinatevetelan i tua masalut, pacikelen a namatiktik anga kimaya, izua anga 70 a cavilj a pimaza i tua kisan aljak. 大女兒黃芝。 Masa aiyanga nu inika makakeljakeljang saka masudju aicu a maqacungucungulan aya katua maqapasaqsaqetjuanga itjen. Manasika pakeljang tua aicu a maqacuvucuvung tu izua aicu a namaya tucu a tja kakudan. A pimaza i tua tja mamazangilan ti Gilgilavak i maya tucu. Avan cu avan a pataqevan nua pinuai ljamaiman a tja sikatevetevelan aya. Saka aicu a pimaza i tua ljaquvan niav, tjauka izua aicu a kinatevetevelan aicu a pimaza i tua tja mamazangilan. Pai ka sicavilj a tacavilj a napucekelj pasa tja qayaven, katua nakitaqev a semaza i tua i tjuqalja, pasa tja qayaven uta pasemalaw tua kinacemekeljan, saka aicu a nakitatevelan a mapuljat ula kemeljang tu timaima. 還有幾個新成員，小孩子，一在去年的時候有娶了他的太太後，但是因為有一些我們的親戚朋友可能還不是那麼熟悉，所以我們也是要請他們一起上來。 各位長輩，大家好，這個是我們家裡的新成員，也是我的心肝寶貝另外一半，李慧玲 a ku ngadan， 她的名字叫蓋。 Ata na semekezang amen a niziuningkang tua niamen a sengsengan ta niamen a buka. Ayatua zua nia maljimaljen, kisusuanga tua kiukai tua sinzia, au puamin amen ta niamen a pinaiwaiwanan a sengsengan, sa namayatucu a sengsengan, cengai aken a uta kisusu, sa nakemeljang a nia qinaljan, a nia qaqunuqunuan, aya zua ku vinaungan, avan amen sa a pautanga a ljemita cavilj, a kisusu ta namayatucu a niamen a bungka. Masalu. 鳴槍。 民國55年從屏東霧台鄉移居到綠丘村，a selekai 55年，tja sicavecavalj. Pakapaliaqavac aicu a i Lizuk a sumupusupu a kipaisisu a se rurakes a tja kakerian, manasika aicu a masalu ta pimaza i tua pinuiljaiman tua palisian, mangtjez a mapuljat, sika keljangan anga niamadju tu izua aicu a namaya tucu a tja kakudakudan. Saka qivuai aicu a tja mamazangilan a ti Gilgilav a maya tucu. Aicu a pimaza i tua nia kinatevetevelan i tua ljaquvan niav, inika semusu tua sicuacuayan, ljakua ayatua napatagilang amen. Masalu aken nu pitjaivililj, uri tjanguaq aicu a nia sikudan aya.